Eʋe dukɔwo zɔ mɔ legbe tso teƒe dzidzi hafi va ɖo afi du vovovowo le egba woyɔyɔm be eʋeawo. Eʋe dukɔ ʋalɔgo etɔ ŋkɔe míese le blemiatotowo me koŋ yiwoe nye Tado, Agbome kple Ŋɔtsi. The Eves are part of the Ewes who migrated south west from the Nile Basin. Finally came to settle at what? Ngoche. So in Ngoche, there were four main groups. I won't call them clans because they were bigger than clans. In the walled city of Ngoche, and they were all headed by fetish priests. And so you had the Abugome, which was the Agokoli. You have the Nyibla. You had the Dente, which are the people from Krachi, etc. And then you have the Tagbami, which is the Vase and their allies. Puyewori wodzɔ tso didieƒe alebe wova nɔ ŋɔtsi 1620 woku nu alebe wodo le glime le ŋɔtsi. Tɔgbe ƒe ŋɔtsi nɔnɔ ɣeyiɣiwo koŋue de du ɖe fia Agɔkɔli ƒe agbenɔnɔ ɖe wo ta ye woɖe ŋkɔ nɛ be enye ŋutasẽla. Enye nya yibɔ ɖe ɖevi ɖe sia ɖe ŋu be tɔgbe Agɔkɔli ƒe ŋutasesẽ tae eʋeawo si dzo le egbɔ le ŋɔtsi. Veawo tɔgbuiwo kple mamawo hã nɔ eʋe hatsotso mawo domi le ŋɔtsi hafi zɔ va ɖo afi wole egbea. Whatever is embedded in a person shows when he becomes a leader. So one Agokoli came to power after the death of another one. He was wicked and he was known notoriously for that. So he began to act wickedly, requesting impossible things, like he wanted them to use mud to weed roof, etc. And putting what taxes and hardship on the people. So the people of Bay, they were the advisors to Agokoli, and so the name Ve was in fact a nickname, Ohaove, which was corrected to Ve, Ve, Ohaove, which means that they are a special breed of people. They are special people. Veawo ma ɖe duta enyi me le wo nɔƒewo egbe yiwoe nye ve deme, ve agbome, ve koleŋ, ve gbɔdomi, ve ɖafɔ, ve golokuati, ve hũeme kple ve wuɖome. Woamawo ƒo ƒu abe nɔviwo ene heɖua zã ƒe sia ƒe yi woɖe ŋkɔ na be ve lukusi dodo le gli me. Azã ƒe ŋkɔ ɖe mɔ yi dzi tɔgbuiawo to hafi va ɖo wo nɔƒe gbaa hesi le fia Agɔkɔli te afia ve lukusi dodo le gli me. Efia be yewoku do hafi si dzo lu do lukusi do kuku asia dzo. Nudzɔdzɔ yawo abe ale míesi le blema tetetoto me enea, nyadzɔdzɔwo na míenya be fia Agɔkɔli yi te wonɔa kplɔ wo to nukpekame geɖe mee. Wona míenya be glikpɔtɔtɔ gã aɖe mee woamawo nɔ le ŋɔtsi. Glia tri abe afɔ 70 ene, ekɔkɔ abe afɔ 30 ene ye wòkeke abe agbadroƒe 5 ene. Zesideyawo tae eʋedukɔ geɖewo ɖia tsa ya ŋɔtsi eye woyɔ be yewodzɔƒe alo amedzɔƒe le azaɖuɣeyiɣiwo me ɖenɛ fiana be aƒe xoxo aɖe le yewo si. Gake le veawo gome ya, woɖo teƒe aɖe anyi koŋ ɖe vedeme enye fiagã zikpuinɔƒea. Woɖe ŋkɔ nɛ be glime. Ne eɖo glime le vedemea, atsɔ wo susu nukpɔnukuwo asɔ kple blemenya yiwo nèse to tɔgbuiawo ŋuti le woƒe ŋɔtsinɔɣeyiɣiwo me. Atsitsuatsitsuwo na be teƒea fa. Ve duta enyiawo nɔƒewo li vota vota vota. Ale wo nɔƒewo lea, Ewɔnɛ be ne ɣeyiɣia de koa, ʋuƒoƒo, ɣeɖuɖu kple atsiaɖeɖe wɔnɛ be teƒea sɔna kple blemea. Ale wonɔ ŋɔtsie nu yiwo yi dzi, kalẽtɔ yiwo nyea kalẽwɔwɔ ɖeɖefia kple amlimatsitsi kɔnuwo yia dzi ale gbegbe.